Horlama, modern çağımızı en fazla rahatsız eden hastalıklardan bir tanesi. Genellikle hastalar bize ne şikayetle geliyor? Hastalar geceleri uyuyamıyorum, eşleri sesten çok rahatsız oldukları için veya kendileri tıkanıp uyandıkları için, gündüz saatlerinde çok uyukladıklarını belirterek, çok sinirli olduklarını belirtiyorlar. Bu şikayetlerle geliyorlar genelde. Veya en çok karşılaştığımız durum çocuklarda horlama. Aile bize çocuk gece nefes alamıyor, tıkanıp uyanıyor veya gün içinde çok hiperaktif, enerjisi bitmiyor gibi şikayetlerle gelebiliyor. Bu gibi durumlarda genellikle çocuklarda geniz eti bademcik problemiyle karşı karşıya kalıyoruz. En kolay çözümü çocuklarda oluyor diyebiliriz. Çünkü bu gibi durumlarda indikasyonu varsa çocuklara geniz eti bademcik ameliyatı öneriyoruz. Erişkin hastalara baktığımızda ise genellikle erkek popülasyon ağırlıklı oluyor bu durum. Menopoz yaşını geçtikten sonra kadınlarla erkekler eşitleniyor. Yani kadınlarda da horlama belirgin bir şikayet haline dönüşmüş olabiliyor.